فأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Амма нагахь санна кхечуьнга тептар хьалахь, букъ тӀехьа хуьлу. ХӀунда ду тептар букъ тӀехьа хуьлу схьа? Букъ тӀехьа хьоьга къамел деш хилча цӀа далахь, хьоьга ларам бац, хьан сий дац. ХӀинцале хаа мегар ду хьуна, хьох къинхетам беш боций. Букъ тӀехьа хуьлу, белш тӀе куьг тех, хьаэца хӀара хьан тептар ду хьуна. ДӀахьаьжча цу тӀехь хьан хьашт мел доцург, гал мел даьлларг, Дала хьарам мел динарг ду. И меттахь и дакъазавели. Дакъазавели и метте хьа а лаьцна вуьгуш а жоьжахати. ويصلى سعيرا. Жоьжахати чу дӀавиги. ХӀунда виги иза жоьжахати дӀа? إنه كان في أهله مسرورا. Хьашт мел дерг арахь лела а дой, хьашт мел доцург арахь лела а дой, Дала хьарам мел динарг арахь лела а дой, и лелийнарг ша воцуш санна, шен доьзал чу водар иза مسرورا, самукъа а долий. Ша лийр воцуш санна, и АллахӀан Ӏеса хилларг ша воцуш санна, ша лийр воцуш санна, эхарт де хир доцуш санна, шега барт хоттур боцуш санна, шен доьзале чу водар иза. Ойла а ца йора цо, паргӀат дӀавижарий, ша сама ца валарна а ца кхоьруш, тоба ца дора цо. Цундела вахийта и жоьжахати боху Дала чу. Иза баккъала чӀогӀа ирча хӀума ду. Цундела элчан асхьабаш, رضي الله عنهم, муха хилла хьуна аьлча, عليه الصلاة والسلام, шаьш суьйранна чу дӀатийча, цара шайна тӀехь хьесап деш хилла, АллахӀ Дала шайна тӀехь эхарт дийнахь хьесап далле хьалха. Цундела бу уьш АллахӀ Дала къастийна а, لقد رضي الله عن المؤمنين аьлла. Ша реза хили ийман диллина болчу нахана аьлла. Аьлча АллахӀ реза хилира царна, хӀунда аьлча цара шайн хӀусамаш а, шайн синош а, шайн догӀмаш а, шайн доьзалш, шайн бахамаш а, ша дерриге а дӀаделла хилла дера АллахӀана. Лардархьама Цуьнан дош, дӀахӀоттадархьама Цуьнан дош, дуьхьал доккхуш иза ширкана. Цундела АллахӀ реза хилла царна. Цара Ӏамал тӀехь гайтина дера шаьш маттана тӀехь аьлларг. Цу тӀехь юха чекхбевлла дера уьш, бовла ма-беззара. И ша дерриге цара хӀунда дира? Шайн цӀа ца дезаш, шайн бахам шаьш гулбина болу ца безаш, баха ца лууш бацара уьш. ХӀунда аьлча хӀора адамна цхьатерра чу биллина бу и лаам: яар, малар, бахам безар, хӀусам езар, массарна а цхьатерра чу диллина ду. Цхьа а карор вац хьуна хӀусам ца езаш, доьзал ца безаш, бахам ца безаш. Мила ву? Амма Делан дуьхьа эхарт денна дӀалора цара иза. Эхарт дийнахь кхин алсам шаьш и баккхархьама. ХӀунда аьлча Дала ахь дуьнен чохь дина долу цхьа дика хьайн доккхун дела иттуза, я кхин алсам, я 70-за, я кхин алсам совнах, хьадисашкахь ма-аллара.